Ayera nos a trata, bon, parti di e democracy deficit, temanan ku nos a papia awe ta kolonialismo i abolishon di sklabitut. Awe mainta tambe nos a haña un presentashon di tres diferente modelo di kon por los op e democracy deficit. Tur ta imperfekto, pero tur ta un mehoramentu di loke nos tin awor aki. Obviamente ayera tambe nos a papia riba e consensus Rijkswetten. E punto di bista dje isnan karibeño ta ku den ningun parlamento tin un mayoria pa pasa e consensus Rijkswetten. E ya, Akshon 21 ta para pa koho, pasobra nos ta kere ku e ta e manera mas mihó garantia ku e reformanan nesesario ta tuma lugá den e tempo den e periodo mas kortiku posibel. Obviamente na Aruba of na Hulanda nos ta representa delegacion di Aruba, dus nos ta papia pa Aruba y no pa nos partido. Dus realmente mi ta kere awor aki un bon posicion pa nos como pais tuma ta con nos ta adopta parti di e ya parti di e raft, si no e Rijkswet completo. Ku ta garantisá finansas públiko sostenibel a kambio di, ya, pordonamentu di kwijtschelding di òf ful, ami lo bai pa ful e suma sikiera di e coronasteun, dus e un bion florin, i tambe e refinansiamentu di nos debe ku lo krea espasio di entre 150 pa 200 mion florin pa. Ya pa aña den nos presupuesto. Dus esei ta un synopsis mas o menos di kiko nos a diskutí te awo. Nos a puntra, ami a puntra mi koleganan hulandes dus kiko nan perspektiva ta riba e Rijkswetten. So manera nos sa ku dia 5 di sèptèmber e islanan a proponé un alternativa i esei ta basikamente konsistí di regla e ya e reformanan di e landspakket no na nivel di un Rijkswet mas gewoon por ta den akuerdonan bilateral. Dus ya, esei ta un resumen chikito di kiko tur a sosode te awor aki.